Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Оренбургра. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсен пуҫлӑхӗсен канашлӑвне хутшӑннӑ Михаил Бабич полпред ертсе пыракан ларура вӑрттӑн ӗҫлекен предприятисен ӗҫӗ-хӗлне уҫӑмлатасси пирки калаҫнӑ. 2015 ҫулта Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи 3 миллион ҫурӑ ҫын ӗҫ кӗнекисӗр ӗҫленӗ. Пӗлтӗр вӗсен йышӗ татах ӳснӗ. Кун пек тӗслӗхсемпе ӗҫлекенсен тата юридици сӑпачӗсен яваплӑхне ӳстерсе тата бизнес валли ӗҫ условийӗсене ансатлатса кӗрешме палӑртаҫҫӗ. Республикӑри хуҫалӑхсем ҫураки ирттерме 50 000 тонна вӑрлӑх хатӗрленӗ. 84 000 проценчӗн пахалӑхӗ тивӗҫтерет. Ку 320 000 гектар акса пӗтерме ҫителӗклӗ. Ҫурхи ҫӗртме шӑпах ҫак лаптӑк ҫинче иртмелле. Палӑртнине пурнӑҫласан ял хуҫалӑх ҫӗрӗсен калӑпӑшӗ 9000 гектара яхӑн ӳсет. Вӑрлӑх пахалӑхӗ пур ҫӗрте те пӗр пек мар. Патӑрьел, Муркаш, Вӑрнар, Елчӗк районӗсенче вӑрлӑхӑн 90 проценчӗ элитлӑ пулсассӑн, Куславкка, Шӑмӑршӑ тата Улатӑр районӗсенче 60-70 проценчӗ ҫеҫ пахалӑхпа тивӗҫтерет. Специалистсем вӑрлӑха им-ҫамламасӑр акма юраманнине аса илтереҫҫӗ. Кӗрхисене 96 000 гектар ытларах акса хӑварнӑ пулнӑ. Ӑна апатлантарма пуҫланӑ ӗнтӗ. Ҫавӑн пекех хуҫалӑхсем юр ҫийӗнех нумай ҫул ӳсекен курӑксене удобрени сапаҫҫӗ. Хальлӗхе ӑна ҫителӗклӗ кӳрсе килмен-ха. Муркаш, Тӑвай тата Улатӑр районӗсенче ку кӑтарту 20 процента та ҫитеймест. Техникӑна чылайӑшӗ кӗркуннех юсаса хатӗрленӗ. Халӗ тӗрӗслесе хута ямалли ҫеҫ юлать.